Parashat Vayechi. I main topic diu chu hile, Yaakov in achate ho sese athi ding kona, achate ho sese akou khom a, Kiryat Shema aseipeh a, asei uva chu jouva chu phatthei boh na. Ami dungjuia phatthei boh, chu jouva chu atute ni, Ephraim toh Manasseh phatthei bohna jong hin tin ban le, Yaakov chu veleu chun, Bereshit, i thuchung parasha u, bung 47, chang 28 na chu, Egypt gam a Yaakov chu kum 17 ana cheng in ati chu. Thuchung parasha uva chu. Ale Yaakov hi ahinkho nomtah, ahinkho amanjat mong mong hi Baal HaTurim in kum 34 bou ahi ati chu. Kum 34 sung, kum ijat mong mong dam am Yaakov chu? 147 na. 147 lah chu 34 years bou hi nomsa tah a hinkho aman ahi chu. Adang jouse hi genthei nangin hahsat nangin aman ahi ati chu. Hiche lah a chu kum 17 masapa chu Yosef apena a pat na, Yosef kijuh mang tokah chu na. Chukah jong chu nom chu sah dihlou pi chu jongle boina umlou. Boina um nailou hiche sunga chu. Nomsa tah a hinkho mang chu hi dihlou hijongle boina um nailou. Chujouva chu Yosef hung kijuh doh a pat a pul adou. Chujouva Egypt a hung kumsuh. Egypt gam a hung kumsuh a, kum 17 mama chu. Egypt gam a hung a pat na athi tokah chu kum 17 sung na. Hiche kah lah a boina umlou a hinkho aman kah bou chu hi jing ahi ati chu. Ale tun, i parasha uva i main topic pau i lut masang uvin themkhat. Midrash a kisei. Midrash Bereshit Rabbah Parashat Tzav Ot Hei na a chu. Rabbeinu HaKadosh, Rabbeinu HaKadosh chu nahet u chu na. Rabbeinu HaKadosh chu Rabbi Yehuda HaNasi. Rabbi Yehuda HaNasi hi Rabbeinu HaKadosh tia kiminvo ahi chu. Rabbeinu HaKadosh hi athi masanga hi, athi masang kum 17 masanga hi Tzipori khopi a ana cheng intin. Chu masanga chu Bet She'arim kiti a hi ana cheng. Chujouva athi masang kum 17 masanga hi Tzipori khopi a hung cheng. Hiche Tzipori khopi a chen, athi masang jep ma hi a student ho koma thulhahna ape intin. Ahung lhung ding generation ho koma. Hiche thulhahna thum anei ho chu. Hiche lah a chu Rabbeinu HaKadosh in, ama hinkho toh, Yaakov hinkho hi atekah intin. Yaakov jong athi masanga kum 17 Egypt gam a hung pemlutna hinkho aman tabanga chu, Rabbeinu HaKadosh in jong Tzipori khopi a chu athi masang kum 17 masanga hinkho hung man ahi chu. Ti chu, ipi a kijopmatna um ham ti chu. Rabbeinu HaKadosh hinkho toh Yaakov Avinu hinkho chu na. Hiche chu question hung kidong intin. Question chu ipi ham tile, a Midrash a kisei pa chu, hiche Midrash in asei. Rabbeinu HaKadosh toh Yaakov Avinu thusim akibah dan chungchang thu asei chu, ipi a hil nom ham ti chu. Rabbi te in tamtah in hilchetna ape uvin tin. Hiche lah a chu veleu hen eihon, eiho hetthei pen dinga chu. Lemachar E Atir kiti lekhabu a chu. Lemachar E Atir lekhabu Parashat Toldot 25, verse 21 a pat na 23 kikah a chu. Yitzchak Avinu chu Pathen in akihoupi intin, ויתר יצחק לה' לנוכח אשתו כי עקרה היא, ויתר לו את הטהר רבקה אשתו. Rivka a imeinu chu achenga ana um hijeh a chu Yitzchak in ajinu dinga ataopi chungchang thu na. Hiche chungchang thu kiseina a chu. Pathen in Rivka koma chu ipi asei em? Na oi sunga naosen lentah ni aume ti chu. Nampi lentah ni aume ti chu. שני גויים בבטנך ti chu. Rivka oi, Rivka naobu sunga Shnei Goyim Babitnech tia kisei chu Rashi in hilchetna a chu ipi ti asei ham tile, hiche naosen thupi tah, nampi lentah ni hung pot ding ati pa chu khat Esav hi a, khat Yaakov. Hiche a chu Rashi in ipi ti ahisap ham, ipi ti aledoh ham iti ahile, Yaakov chu Rabbeinu, na, Rabbeinu HaKadosh, Rabbi Yehuda Hanasi chu. Chuti chun atekah in tin, Esav chu koi toh tekah ham, Antoninus kiti pa chu. Antoninus kiti pa, Emperor lengpa toh atekah ahi chu. Ale tun, Chazal ten jong Yaakov toh Esav thusim tobanga hi Rabbeinu HaKadosh toh Antoninus thusim hi atekahpi dinga akhol akhol uva ahile, akibahna tamtah akholdoh uve ti chu. Hiche lah a chu, achuti tah ahile Rabbeinu HaKadosh in Yaakov Avinu lhagao chu bahjam tin ahi chu. Yaakov Avinu lhagao chu Rabbeinu HaKadosh lhagao toh ashoresh kibang tin ahi chu. Ahilou le apengkop ham, apengkon, na. Apengkon ahi chu. Rabbeinu HaKadosh lhagao chu Yaakov Avinu lhagao pengkon tin ahi chu. Hiti chu ahitah le tun, Rambam in ipi ti asei ham, Bereshit lekhabu achaina lama chu, Gemara ni in thusim asei hon chu Rambam in akibahna anpe chu. Hiche thusim teni chu akibang e tia aseina Bereshit lekhabu a chu. Gemara Masechet Ta'anit, Daf 5, Amud Bet na a chu. Amar Rabbi Yochanan, Yaakov Avinu chu athi ahipoi, ahing joh ahi ti chu. Ipi jeh ham, tuchung parasha ho jong sim leu chun, Vayechi Yaakov kiti chu. Met Yaakov kiti lou ahi chu. Na, Vayechi Yaakov kiti chu. Ipu ipa teu athina jouse uva hi Met kiti khalou ahi chu. Numei langa jong ve leu chun, Sarah Imeinu chu, Chayei Sarah kiti chu. Athi phat ahile ipi jeh a Met Sarah ti tang o. Vayechi Chayei Sarah kiti nalai chu. Tuchung parasha a jong Vayechi Yaakov kiti kit ahi chu. Ahing e ti ahi chu. Achuti tah jeh a chu hiche Gemara Ta'anit in asei chu. Rabbi Yochanan in, Yaakov chu athi ahipoi, ahing joh ahi ti chu. Tonsot a hing joh ahi ti chu. Ale cha chu Rav Nachman toh Rav Yitzchak kinel hon in tin. Rav Nachman in ipi ti asei ham. Ipi ati ahile athipoi kiti thei ding ham ti chu. Igavui u chu la, achaten agavui u chu la, Machpelah agavui u chu la. Lei avukhum u chu la. Hoilai chu athipoi nati ham ti chu. Rav Nachman in. Na. Hicha chu Rav Yitzchak hung in tin, Jeremiah themgao bung 30, chang 10 na a chu. Hiche thucheng chu ipi asei ham. Bible umlou pi nalai chu. Hicha chu Jeremiah bung 30 na a chu ipi kisei ham ti ahile. Vetiu, na phone va chu. Ajeh chu Jeremiah themgao a chu. Kan jih doh lou jeh a chu boi ta chu. Yaakov Avinu chu, Yaakov Avinu toh achate ho galut a um sunga jong chu, Pathen in Yaakov koma kicha hih in Yaakov, Al tira Yaakov, ka umpi jing ding nahi ti chu. Nachena jousea kahung huhdoh jing ding nahi ti chu. Mun gamlapi tah hijongle ti chu. Jeremiah bung 30 chang 10. Hijeh chun vo kasoh Jacob, kicha hih in. Chule vo Israel, lungthoi hih in. Ajeh chu ven, gamlhatah a kona nangma le nachilhahte kahuhdoh ding. Jacob chu hung kile kit a, koimachan akichatsah lou ding ahitai, tin Pakai in aseiye. Hila chun, Yaakov hung kile kit ding ti chu. Hung kile kit ding ati ahile, phatseh a huhdoh jing jeng ding. Gamlapi tah hi jing jongle, sotpi tah hi jing jongle, ahuhdoh jing jeng ding, Yaakov min aphah jing jeng a le chun, athi lou tin ahi chu. Hung kinungle kit ding ati chu. Chuti ahile thilou tin ahi chu. Hichu, hiche bung le chang hiche pasuk mangcha a chu Rav Yitzchak in pansahna nei in tin, Yaakov athilou dan a proof e ti chu. Hicha chu, tua Gemara a kona chu Yaakov Avinu chu athipoi ti chu isei u tau chu. Ahile Rambam in Gemara anina pa chu ipi ti asei kit nam. Gemara Masechet Ketubot Daf 103 Amud Aleph na chu. Rabbi Yehuda Hanasi hi athi nung jinga jong Friday seh le, Friday nilhah seh le, ina Kiddush ahung man ji ahi chu. Kiddush ahung man in tin aji achate Kiddush ahung manpi ji ahi chu. Kiddush ahung manpi ji in tin. Ahile, nikhat hi asuhnu in, a inlhemnu, a inkomnu in ahung mudoh phat na chu asei lele ahi ta chu. Rabbi Yehuda Hanasi in hiti ti hin athi nung jing in jong Kiddush ahung manpi ji e, ti ho vel asei phat na chu hiti jou jou a pat chun Rabbi Yehuda ahung kit tapoi ti chu. Hiche kal kal chu hung kit talou ahi chu. Ahile hiche Gemara a chu. Hiche Gemara teni a kona mudoh thei chu ipi ham itile Yaakov Avinu chu athipoi kiti chu Rabbeinu Hakadosh jong chu athi nung jinga jong alhagao hunga Kiddush ahung man man jing ahi chu. Ipi jeh a athipoi tia nasei thei ham tia ahile Or Gedalia lekhabu a chu Parashat Vayechi bung 4 na a chu. Ipi ti asei ham itile mithisa in ipi ti Kiddush aman ding ham ti chu. Mithisa chu mitzvah a pat na patur chu la. Ong thol ta chu la. Ipi jeh a lhan a iche teng leu, tulai a jong lhan a iche teng le, iche chet mong kisel ji ham ti chu. Ipi jeh a kisel ji ham tile, mithisa ten athangset lou nate kiti chu. Keihon mitzvah kabol thei talou man a nang hi kiloupi sah tah a nache chet nahung so ham, ati louna ding uva chu iche chet kisel ji ahi chu lhan a iche teng le. Achuti ta hile mithisa kiti chu mitzvah a pat na ong thol tin ahi chu. Mitzvah a pat na ong thol pa in ipi tile a inkote Kiddush ahung manpi ham. A inkote Kiddush ahung manpi na ding lampi umlou ahi chu. Manpi ta jing jongle a inkote chu, a inkote ahup tha thei lou ding ahi chu. Ajeh chu ama chu patur ahi chu, patur ahi jeh a chu midang a chayav ho chu amanpi thei lou ahi chu. Chayav toh chayav bou kimanpi thei. Patur in chayav te amanpi thei lou ahi chu. Example a jong kum lhinglou chapang chun Kiddush aman ding ateitei hi nailou ahi chu. Achuti ta ahile mi alen ho, anu le pa chu, anu le pa khel a aman Kiddush aman thei nailou ahi chu. Ajeh chu lo yatsa yedei chova ti chu. Yedei chova hi thei nailou ahi chu. Achuti ta ahile, Rabbi Yehuda Hanasi in, Rabbi Yehuda Hanasi kiti khat ve ta. Mishnah hin jih pa khat in, athi nunga aji achate Kiddush ahung manpi thei a, yedei chova abolpi thei a hile thilou tin ahi chu. Thil kidang tah ahi chu. Akivui la kimu kelkul a, thipoi kiti kit jing chu. Iti dan ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile hiche, Or Gedalia lekhabu a chu ipi ti sei ham iti ahile, Yaakov Avinu chu ipi khoh tah a athi ngai ding ham ti chu. Adam lai sung sese a kum 34 bou navah tah hinkho aman chu la. Nopsahna kiti aman kha lou pi a hinkho. Hinkho nopsahna mang kha lou, ipi jeh a mihem chu thi ngai ham. Ipi jeh a mihem thi ngai ham iti ahile, leiset nopsahna toh, lhagao nopsahna lhehkhenna dinga kithi ahi chu. Yaakov Avinu ho tabang chu, lhehkhen ding umlou ahi chu. Adam sung sese uva nopsa kha lou hi ahi chu. Gentheina ngen, gentheina ngen, hahsatna ngen, hahsatna ngen chu ipi lhehkhen ngai hi o. Alhehkhen ding umlou pi a. Alhehkhen ding umlou hi tah jeh uva chu Adam lai sung uva jong, spiritual level a hing u ta tin ahi chu. Lhagao hinkho mang tau tin ahi chu. Achuti ta ahile amaho dinga chu thina umlou tin ahi chu. Atahsa u chu thina ve ta jongle, alhagao u thilou tin ahi chu. Chuti ahile alhagao chu um denden nalai tin ahi chu. Langkhat kit na jong, Peter Abukhachira in, Rabbi Yaakov Abukhachira in, nidang laiya Israel te lhan khat, Israel te in mun gam mun hi achu uvin tin pangal ten tractor a atol u. Atol uva ahile tzadikim ho lhan khat, tzadikim lhan khat, aho kha phat uva chu, a tractor, a JCB chu kibung butun jing e ti chu. Tzadikim pa, tzadik pa lhan atoh kha phat na chu. Hichan gei a chu Rabbi te ho, ipu ipa te ho. Hiche ho jouse jong chu vele chun tuchung parasha u hi ipu ipa te ho thum ho lah a dinga achaina ahi chu Yaakov chu. Hiche a jong tuchung parasha u hi Parashat Stuma kiti chu. Parashat Stuma chu nahet uva. Parashat Stuma chu parasha masa toh tu parasha hi akihetkhenna umlou. Parasha dang toh parasha dang kihetkhenna dinga chu paragraph ma hung kikhen ji ahi chu. Nale, a gap um ahi chu. Akikah lah ho, kijih dan ho. Tua chu parasha masa pa toh chun tua kijih tha pai pai ahi chu ta. Gap umlou hila. Kijih tha pai pai chu Stuma kiti ahi chu. Ipi jeh ham, ipi jeh a Stuma kiti ham iti le. Doresh Tzion lekhabu a chu. ויהי יעקב באר מצרים. לכן המגביה את ספר התורה בפרשת ויחי מראה אותו לקהל. Tun, Sabbath ni teng le, Torah sopa in, Torah ahin so teng le, koiman hetlou diu ta chu. Parashat Stuma hi jeh a chu. Nidang a parasha ho chu le chun, akah lah gap um ta jeh a chu, hiche pa khu hinte, tia, ikhat, ipi ham. Mo ko jong le, kimo ko kha thei, ti thei um ahi chu. Atu chunga chu hile, abon a hi bing ahi ta chu. Paragraph umlou. Tia bing soh kei hi jeh a chu, ipi ngai am. Torah sopa in Torah ahin dopdoh teng le ipi bol ngai am tile nailut angai e ti chu. Tuchung parasha hung kiso teng le na nailut lou ahile na mu lou ding ti chu. Na nailut lou ahile na mu lou ding. Na mu lou ahile Stuma ahi ta jeh a chu galut ahi ti chu. Galut a na che ding ahi ti chu. Rabbi Tzion ben Mutzafi in. Achuti jeh a chu, Rabbeinu Ari, Ari in ipi ti asei em. כשמגביהים את הספר תורה ומראים את הכתב, יש מצווה שאדם יראה את המקום של קריאת התורה. Ari HaKadosh in. Sefer Torah hung kidopdoh a, asopa in ahin so teng le, tu dinmun, tu parasha, asim mun ding pa chu. Na, akipatna pa chu mu ngai e ti chu. Na mu ding in tin chu jou teng jong le, na min spelling na hol ding ahi tina lai chu. Na min kipatna chu Yud ahi ahile Yud na hol ding. Aleph ahi, Aleph a kipan ahile Aleph na hol ding. Shin ahi ahile Shin a kipan na hol ding. Shin ho jong hol hah lou ahi chu. Aleph jong hol hah lou ahi chu. Vayomer iti ahile, Vayomer a chu Aleph jao ta. Moshe iti ahile, Moshe jao jing jeng ahi chu na, parasha ho a chu. Chuti ahile, Shin kimu kit ta ahi chu. Ahol hah chu ain themkhat hahsa jep ji a. Ale tun. Chuti ahile, tuchung parasha ho hi Stuma ahi jeh a chu, parasha hung kiso teng le, nan i nailut diu. Agel khoh chun anailut ding ahi ti chu. Na gel khoh lou ahile, Torah kiso teng le, na nailou ding ahi chu. Na nailou teng ahile, na mu lou ding ta chu. Na mu lou ahile, Stuma. Stuma chu ipi ham, akikhah bing. Na vang ding jouse kikhah bing ding ti ahi chu. Galut a i um diu ti ahi chu. I galut u sao ding ti ahi chu. Na ngailut na ahile, na nai phei ding chule, galut umlou ding ahi ti chu. Stuma pa chung kihong ding ahi ti chu. A parasha chu na mu chet ding ta chu. Na mu chet teng le chun a galut pa na hon tin ahi chu. Parasha kha kha lou. Sabbath seh le, Torah hung kiso seh le. Nan doh chu pha chu. Aga nailut jong chu pha intin, aga nailut jong chu pha intin, ban le, langkhat kit na, asim thei talou ahi jongle, sagi vei, na, sagi vei boh khop ding ti teu chu, nahet nalai diu ba. Akhut chala kol chala na le, Vezot HaTorah ti chu khat vei, ni vei, thum vei, sagi vei. Alu kun suh ding, alu kun, alu hitia boh khop ding ti ahi chu. Atahsa pumpi ga boh khop ding lou in, Torah jana a chu. Alu chu adil suh le hi jeng ahi chu. Ale tun, i main topic uva lut leu hen. Hichena dinga chu i main topic uva lut ding uva ahile, tun Yaakov in achate ho phattheibohna toh, Ephraim toh Manasseh phattheibohna pan leu hen. Bung 48, chang 8 na a chu. Chuin Israel in Yosef chate ni amun, koi hi lhon am ati ahi chu. Mi ele ti chu. Mi zot ti. Nahet diu ba mi zot ti chu. Tehsepi khat in, eimi ho. Tehsepu khat amu in tin, "מי זה?" ti le khat. Ale tun. Question chu ipi ham tile, "מי אלה?" ati chu ipi aseina ham ti chu. Koi hi lhon ham ti chu. Langkhat kit na vet na le Midrash Tanhuma Vayechi bung 6na a chu. Rabbi Yehuda ben Salum kiti pa in. Shalom hilou, Salum. Bangal ho min hi mei thei kei lou chu. Rabbi Yehuda ben Salum kiti pa in, Ephraim toh Manasseh hin, Yaakov chu Egypt gam a hung lutna kipat na chu akoma Torah ana jil lhon ahi chu. Yaakov na. Yaakov Egypt hung kichon lut lutna pat na chu Ephraim toh Manasseh hin Yaakov koma Torah ajil lhon ahi chu. Ale tu chunga parasha a hi Yaakov in phatthei abuh ding chu athi ding kon hi ahi chu. Athi ding kon chu khat na phatthei abuh dinga an kailutna hile, Yosef an kailutna hile, koi hi uvam ati ahi chu. Hello, Yaakov. Nakoma Torah ajil teni chu hichu la. Ipi ati le nahet kha lou, nakimuto kha lou ham ti chu. Kimuto jing u chu la, kum 17 jen jen Torah jil khom tauva, tou khom tauva, ipi ati le hiche nikho a chu, "מי אלה?" ati ham ti chu. Shimon toh, Reuven toh Shimon tabanga kei cha hi hon ding ahi ti chu. Nakhon. Tia chu question hi chu Midrash in na. Midrash in tia chu question doh in tin. Ale amani a kona hi ipi ham ti ale, ipi jeh a tia chu doh ham ti le, amani a kona hi milim semthu hung ho ding hung pen jeh a chu adoh ahi ti chu. Koi ham milim semthu hung ho a hung kipe ding ho loi chu. Atina hi chu. Ephraim toh Manasseh chet chu aseina hi dih poi ti chu Midrash in. Yitzchak in Yaakov toh Esau phatthei boh khel tabanga chu boh khel kha ham ta chu chi toh chu doh ham. Yitzchak chun ahile pamo lou a amitcho ahi chu. Yaakov chu mitcho kiti kha lou ahi chu. Amit a mu kelkel ahi chu. Mit a mu kelkul a, mit a mu lou hile chu adoh thei chu, kho lou ahi chu. Dong jong le, adoh ding mong ahi ti thei ahi chu. Tua chu amit hah kelkul a, ve kelkul a, mu kelkul a, "מי אלה?" ti thei le chu ipi jeh ham ti le tua isei tau chu. Khonunga asuna pate ho, milim semthu ho di, hung peng di hi jeh a chu. Jeh a chu koi hi uvam hiche milim semthu ho di ho chu, ti ahi chu. Kli Yakar in, Yosef in, Elokim, Pathen in eipeh, kachate ni chu ahi ti chu. Avraham in, hicha chu Yosef in, hitia asei chu. Hepa, Avraham, Yitzchak, Avraham toh kapu Yitzchak chu. Amani a kona jong mi phalou tahtah pot chu la. Na. Hello. Avraham a kona Ishmael pot ahi chu. Yitzchak a kona jong Esau mi phalou tah tuchan gei phalou denden. Amaho jing bon chu Pathen in ahet lou ham ti chu. Avraham a kona Ishmael mi phalou pot ding ahet lou ham. Ipi jeh a dong sese lou a phatthei boh ham. Yosef in apa koma chu, Yaakov in Ephraim toh Manasseh chu phatthei aboh nom lou ahi chu. Khonunga milim semthu ho ding hung pot ding jeh a chu. Aboh nom lou phat a chu, Yosef in Kli Yakar in hitia adonbut ahi chu. Yosef in hitin asei e ti chu. Pathen in eipeh kachate ni chu ahi. Ipi atia nangin phatthei neibohpeh nom lou ham. Kapute Avraham toh Yitzchak a kona bon milim semthu ho sanga nasa jo mihem potna ahivang Pathen phatthei boh chu la. Ipi jeh a phatthei boh o, achate apha ding te jal a. Avraham jal a, achate phatlou ding jeh hitalou in, Avraham jal a phatthei boh ahi ti chu. Hia chu Yosef in jong, kei jal in phatthei neibohpeh in ati chu. Amen. Ale tun, bung 48 chang 9na a chu. נתן לי אלוהים בזה. Baze ati chu Rashi in ipi ti aledoh am, ipi ti hilchetna ape am ti ahile, ajineina ketubah jong avetsah e tina ahi chu. Baze ti chu thil khat achoi a, baze ati chu. Hiche a kona kacha nei, tia, a ketubah chu. Ketubah chu ipi ahi ham? Contract sign. Hiche ketubah pa chu, kichenna ketubah kijihna pa chu na. Chong chu vetsah e ti chu. Ale thudohna chu ipi question hung potdoh kit nei chu. Yosef ketubah chu koin ajihpeh mong mong ham? Koi Rav in agom ham? Na. Witness a koi le koi aman ham? Ju vaibol pa toh, an vaibol pa aman ham le? Amen. A witness a koi aman ham? Question tamtah potdoh thei chu. Hello, Egypt gam a sopite hung masang ngen hita chu la, jineina ho, chaneina ho chu. Achuti ta hile, ipi asei am ti chu. Rabbi Avraham Azulai in, alekhabu Ba'alei Brit Avraham kiti. A Parashat Vayechi a chu. Ipi ti asei am tile, Yosef in mi tamtah giur ana bol ahi ti chu. Mi tamtah hi training ape, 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 ape a giur abol ahi ti chu. Giur abol. Ipi jeh ham tile, ama chu leng le lal hung hi ding ahi ta chu. Leng le lal hung hi ding phat chu ama chu kitchen na kalut lut jing thei talou ding ahi chu. Kitchen na hin an hin hunpi ding loi, hin doppi ding loi, hicho ding jeh a chu giur abol ngai ahi chu. Hiche chu mi tamtah giur ana bol e ti chu. Giur ana bol ho chu koi ho loi ham ti ahile, Ari HaKadosh in. Gilgul Neshama, hiche Gilgul Neshama chu Babel insong sal a ana pang ho loi chu ahi ti chu. Pirkei de Rabbi Eliezer in. Gilgul Neshama kati chu la. Lhagao pengkon ho. Hichan chan chu peng hing diu ham nati vanga chu. Vele chun. Avraham toh. Avraham khanga Pharaoh chu na. Avraham khanga Pharaoh chu Yaakov ahunga Pharaoh chu hinalai chu. Avraham in Sarah ana deichat e, Pharaoh in Sarah ana deichat e chu. Hiche a chu Pharaoh in Avraham chu amel ana mu e chu na, hoitah ana mu e chu. Amu intin Yaakov ahunga chu ipi ati ahile, tuchung parasha a chu. Ipi ati ahile, parasha masa joh hita, kahe tapoi, slicha. Parasha masa joh hile kilom. Hiche parasha a chu Pharaoh in Yaakov koma chu akimu tutu hon a chu ipi asei em, kum ijat nahi tam ti chu. Mi kimu tutu le shalom, nadam dam hinam, namin ipi ham kidong masa e chu. Amani chu ipi ati ahile, akimu tutu hon a chu, kum ijat nahi tam ti kidong pei hon am ti chu. Manner neilou tu dan chu na. Ipi jeh a kum ijat nahi tam ti adoh pai ham iti ahile, masang laiya ana mu Avraham chu. Avraham toh mel kilou e chu. Yaakov chu. Hiche amel hon akilo jeh a chu, amel hon kilo jeh a chu. Kei bon, Avraham khanga kei bon, ana kium ta a. Tua kamel kikhin nailou a, kiteh nailou a, teh mel bon kipu nailou a. Nang ipi ati ahile, nahiti lou lou, nahiti teh hitam ti chu. Amel chu teh asah val tai chu. Chujeh a chu kum ijat nahi tam ti adoh e chu. Shalom ti masa lou a. Thi vahna kiti hi. Koite chunga pat hung kipan pan ham tile Avraham, Yitzchak, Yaakov. Amaho chunga pat abon kipan e chu. Adang jouse hi Yaakov khang jou a pat a hi mihem hi kum 70 a hung dam pan e chu. Chi masang langa chu mi ahinkho chom pen kum 400 tabang ana hi ji e chu. Noah te khang didi chu, Noah te khang didi chu vele chun kum sang sang dam uve chu. Ajeh chu ipi ham tia ahile, chuvang chu kahet hi a. Ahung penpen a thi dinga chu ipi jeh ham tia ahile, tua Adam HaRishon hi ana patep nom e chu, Pathen in. Atil abul a pat na. Ipi ham, ipi jeh ham iti le David lengpa kiti hi leng, Am Israel te leng kiti chu ama a kon imacha umlou ngai chu. Ama a kon ngen ahile hung kilesah thei ahi ti chu. Ama a kon hung hilou teng le chun akum nasa nu, ama a kon hitalou ahi chu tua chu veleu chun. Adam Harishon ana hop mai chu. Adam Harishon gao a ana mu a, Israel te leng masapen ding, Pathen deisah dungjuia thaonu masat pen ding leng David chu. An vetna ahile kum 70 bou dam ni e, apenpena thi dinga amu ahi chu. Chu chu Adam Harishon in kum 70 ahop ahi chu. Achuti ta ahile David lengpa chu akum nasan jong ama ahilou tin ahi chu. Ama a kon mong mong khatcha umlou tin ahi chu. Chujeh a chu Israel leng ding kiti chu ama a kon imacha hilou ding, ajeh chu ipi ham, kiletsahna aneilouna dinga chu. Ahile tun. Pirkei de Rabbi Eliezer, Perek 48 na chu. Dinato Schem a kona hung peng Osnat chu. Ama hi thengtho hinam, thengtho lou ham? Jonthang huilut nam, jonthang huilut hi am? Ti vetlhahna dinga hi Yaakov in tzitz kiti. Khi-o na. Khi-o khat a-opi e ti chu. Hiche khi-o min chu tzitz kiti ahi chu. Khi meimei hilou le chu, tulai a numei ten khi na-o hi ipi kiti am? Salseret kiti am? Salseret kiti ahi chu. Tua Yaakov in Osnat a-opi pen chu tzitz kiti ahi chu. Hiche tzitz a-opi chu, ipi jeh a opi ham ti ahile, Osnat hi Dinato Schem a kona Osnat hung peng hi, jonthang huilut nam, jonthang huilut hi am? Ti vetlhahna ding toh, jonthang hui ahi khah ta hijongle, amai avah theina ding, achonsetna athoidam theina ding tia hi, Pathen min ajih a, tzitz a chu. Sumpum khat ala a, Pathen min ajih a, chu chu khi a asempeh a, a-opi ahi chu. A-opi a, chu chu Mikhael vantil hung intin. Mikhael vantil hung a, Egypt gam a puhsuh ahi ti chu. Ipi jeh a Egypt gam a puhsuh ham ti ahile, Yosef soulmate mong mong ahi jeh a chu Egypt gam a puhsuh ahi ti chu. Ahile tun, thudohna chu Yaakov in ipi ti ahile tzitz kiti chu Osnat a-opi ham ti chu. Rabbi Eliyahu Ha'itamari kiti pa in. Pirkei de Rabbi Eliezer, hilchetna velo ot ela kiti lekhabu a chu. Yaakov Avinu in Osnat chu jonthang hui a ahi hilou ding vetlhahna toh, chukit jongle Masechet Kala a jong chu. Masechet Kala bung 1 chang 10 na a jong kisei intin. Hiche na a jong chu mu thei intin. Hiche tzitz kiti pa chu tulai khang a jong Yaakov Abuhatzeira, Rabbi Yaakov Abuhatzeira. Tua Baba Sali ho inkopa na, apupa hung kipatna pau. Ama vang chu Israel a hung loupi chu. Amapa hi Mordecai gam a hi. Mordecai gam a ana um. Ama jong hin, nidang lai a, kau in abol ho khat hi. Mi khat pa hi kau in abol bol jing. Hiche chu aman jong, hiche Rabbi Yaakov Abuhatzeira jong hin. Hiche pasal pa chu kau in abol pa chu na. Kau kiti le lhagao tin ahi chu. Lhagao phalou. Lhagao phalou abol pa chu khi khat a-opi e ti chu Rabbi Abuhatzeira jong chun. Lekha khat ajihpeh a, Pathen min, 70 na. Hiche ajih dan um ahi chu Kabbalah ten het chu hon het lou piu chu. Hiche ajih dan nungja chu jih intin a-opi ahile. Khat pa hi chomkhat a dinga pha intin, chomkhat jong hung kit ahi chu. Rabbi Yaakov Abuhatzeira lungdong ahi chu. Ipi ati ahile ka thil jih chu hithei lou khat ahi ati ahi chu. Hiche chu hung kinungle kit, ahin pui kit uvin tin ahile, adoh ahi ta chu, Rabbi Yaakov Abuhatzeira jong lhagao phalou pa koma chu. Ipi ati le nalut thei ham ti ahi chu. Rabbi, lekha najih pet tah chu Pathen koma ka lhagao, vantil te koma ka tao e ti chu. Lungset tah in chance khat neipe uvin lang. Rabbi Yaakov Abuhatzeira khatvei beh ka kimupi kit na dingin, eitaopi kit na dingin, lungset tah in alekha jih khu jih khelsah teitei uvin tia ka tao e ti chu. Kati ahile, hiche chu Rabbi Abuhatzeira in alekha jih chu avetna ahile, alhapdoh avetna ahile, ajih khel tahbeh ahi chu, ot khat. Vowel khat ajih khel ahi chu. Hiche chu hung thei ahi chu. Jih khel lou hile hung thei talou ding ahi chu. Hiche ho chabang chu hintin. Hiche jeh a chu, hiche tzitz kiti pa chun lhagao phalou a pat a jong aven thei. Thil phalou, chonsetna ding a kona aven thei. Hiche jeh a chu Yaakov in ajihpeh ahi ti chu. Tzitz a-opi ahi ti chu. Khonunga jong veleu chun, midang jousen, numei dang jousen le ding, Sana dangka ajat jat Yosef alekhum uva. Osnat in le ding aneilou jeh a akhi alekhum e chu. Alekhum a ahile, Yosef in asim a ahile, apa ji ahet phat na chu, chuvang hi, keiho inko hi ding ahi tia. Aji dinga kihol pai ahi ati chu. Tun, Bereshit bung 48, chang 13, chang 14 na a chu. John asei pen chu. Ephraim toh Manasseh hi Reuven toh Simon tobanga kia ahi lhon e ati chu. Na. Hoitah a ivet chil det det ahile, athusei chu ngai tavang. Ephraim toh Manasseh ati chu. Nahet doh uvam? Koi ham len jo chu? Manasseh len jo chu. Manasseh len jo le Manasseh nasei masat ngai chu. Ahivang a hicha chu Yosef in complain abol lou chu. Hepa, hiti ding hilou ham, Manasseh chu len jo hi, Manasseh ti masa tang o ti lou chu. Phatthei kibohna jong khu ve leu chun Friday ni lha a. Na, Ephraim masa teitei chu. Hiche achaina lama in sei diu chu jo lang le. Tua hi, hiche ipi jeh a Yosef in hiche chu complain bol lou a, Yaakov in phatthei aboh ding phat a khut apel tu phat na bou chu complain abol ham ti chu. Ngam le ngam lou ho chu thu chu um hintin. Angam lou ahile khut pel thu chu angam lou ding ahi chu. Hia chu ipi jeh a, akhut apel phat na bou chu complain abol ham ti chu na, question. Ana kimel cheh leu chun. Hicha chu, akhut ahin pel thu ahile Yosef in, Hepa, hiti jo ding ahi. Manasseh hi alen jo hin, nakhut jet lam ngam in. Ati ahile, apan ipi asei em, bung 19 na a chu. Apan, kahe nai kachapa, kahe nai ati chu. Chong hi achaina lam le in hilchet kit diu ahi chu. Kahe nai ati pa chu. Ipi ham ahet chu. Ama jong nam minthang tah hung hi nante ati chu. Hinlah ama sanga anaopa hung len jo ding ahi ati chu. Ekdal mi meika ti chu. Rashi in, ipi mong mong ham kahe nai ati chu. Yaakov in. Ati ahile, alen jo pa sanga aneo jo pa, alen jo pa a kona koi hung peng am, Manasseh a kona koi hung peng am. Gideon na. Gideon chun cha 70 nei hina lou a. Achate ho sese toh, galbol a che uva, vadunga tui achepsah a. Chite chu na. Nahet u chu na. Achate ho toh, achate ho toh, asohte ho toh. Cheuvin tin tui adonsah uva, uicha chep ma chep ho chu nungsol tite chu, Gideon te chu. Hicha bang chu Pathen in miracle abolpeh chu. Miracle chungchang thu a bang chu. Hiche tabanga miracle bang chu minthang khat hintin. Ama sanga hitabang, hiche sanga miracle sang jo chu Yehoshua khanga. Yehoshua in jong Jericho khopi ahin phah a jong chu nisa lhum den, lhum talou. Na, hiche chungchang thu bang chu hintin. Ban le Yehoshua in Mose thalhenga Torah ahin hil a Israel te. Chua chu ama sanga, a upa sanga anaopa loupi jo ding, ati chu. Chijeh chu phattheibohna alen jo kapeh e ati chu. Ti chu, ivet na hile, higioni am ati chu. Kilom mong mong hinam ati chu. Hilou. Mi adih tah chu, ahat lou ho chu tha kipe chu la. Hilou. Aneisa, anei toh, anei lou koi, hoi jo napeh ding ham. Anei lou te kipe e chu. Anaopa len jo ding ahi. Ati jeh a anaopa phattheibohna len jo peh e chu Yaakov in. A upa neo jo ding ahi ahile, aneo jo ding pa, hat lou pa jo chu phattheibohna tamtah pe jo tang o. Ahung hatna dingin. Ipi ti dan ham ti chu. Chu chu in vet diu. In jo le, ipi ta, i index chu. Sur Mera i tiu chu na. I parasha u chu. Parasha u mangcha a Sur Mera Va'aseh Tov tiu chu. Chung lama chu ve leu chu. Sur Mera Va'aseh Tov. Nahet kha uvam hiche chu. Verofeihu. Ale tun. Bung 48, chang 20 na a chu. Hiti chun amani chu phatthei aboh in, Yaakov in Yosef koma chu, Am Israel ten achateu phatthei aboh teng uleh, Ephraim toh Manasseh bangin Pathen in nabol tahen ati diu ahi ti chu. Hiche akhang akhang a Am Israel ten an man diu ahitai ti chu. Ipi ti phatthei aboh am? Hamalach hagoel oti mikol ra. Thil phalou jouse a vantil eina vengpa. Vantil eina veng jousen phatthei boh hen lang hiche chapang teni hi. Hamalach hagoel tia isah u khu. Hiche Sam sung sese a kisei jouse khu Yaakov in Ephraim toh Manasseh phatthei abohna ahi chu. Hijeh chun phatthei, Yaakov Avinun Manasseh te toh Ephraim te phatthei abohna pa chu aloupi dan chu. Amani a konin ayin hara um da hen lang ti chu. Hiche Hamalach hagoel sunga khu na. Ayin hara chu da hen lang ti chu. Hiche hi, ihung uva ahile, ichung uva hi ayin hara umlou ham kihelou. Um joval ham kihelou. Um am? Isei lou na ithangthip ji uvam? Ana tun. Tua pa chu in hilchet masang uva chu Yosef koma Yaakov in thugol li ana sei chu. Apa khutpel chungchang thu a complain phat na chu. Yaakov in thil li asei in tin, Midrash a kona, ipi si, Midrash Rabbah, bung 97 chang 4 na chu. Rabbi Berachia kiti pa in. Yosef in Yaakov khutpel toh amu phat na chu, hepa adih poi ti chu. Yaakov in ipi ti asei am? Vantil lhakang lou a tuhtang khut nangin nahung dop kang got ham ti chu. Na ki-oi le hin, na ki-oi le hin bol in ti chu Yaakov in. Hiche ka bantha hi ve tang chu hi ka khut hi. Vantil ana tuhtang pa hi chu. Nangin tuni nikho kin ka khut ka pel ahile, chulang joh hi ding ahi, ti ana sei ti chu. Abana chu Midrash Rabbah in ipi ti asei em? Pesikta Midrash Rabbah in. Hiche ka khut hin Esav vantil leiset hop thuma hop su, hop thuma hop khat, vekol vantil in phatthei eiboh tokah a ka lhakang lou ding nahi kati a kana tuhtang na khut ahi ti chu. Hiche hi nangin lhakang dinga neisol ati chu. Midrash abana chu, Agada Bereshit bung 7 na chu, Yaakov in Yosef koma chu, ateh a kahitai. Ka khut hi hin chon temin. Nang tobang mi 100 kithukhom in nang chon go jongle chu nachonbut lou ding ahi ti chu. Abana Midrash Tanhuma a chu, Parashat Vayechi bung 6 na a ipi ti asei kit em? Rabbi Yochanan in, hiche ka khut vantil tuhtang ka banjang hi Tiberia khopi a khompi ni tobang jinga hat ahi ti chu. Detchet jing ahi ti chu ka khut jang hi. Ipi khom ham, ipi khom seina ham kahet dilou pi ken no. Tanya Devi Eliyahu Rabbah a chu, kapa hi ateh ahi tah jeh in, alungthim jong kichem taponte. Ateh tah jeh a hi, hetkhen them talou hinte. Ti jeh hi jing jongleng, nang tobang mi 100 kithukhom in lang, nei influence go jongle chun, kalungthim nei patep jongle chun, nei patep jou lou diu ahi nalai e ti chu. Lhuh lang panga jong, nang tobang mi 100 eiphah nailou ding ahi ti chu. Hicheng li chu asei e ti chu. Yosef in akhut apel thu asei a chu na. Mefarshim hon thudohna ipi ti asei uvem tile, ipi jeh momo a Yaakov in hitia chu phatthei boh ding atup tinten ham ti chu. Ephraim aneo jopa, jet lam api, Yosef in ahipoi ati ahile khatpa nomlou tinten jing e chu. Anop lou dan dan chu ve tang tua thil li sei ho chu. Hichen gei a chu pang e chu. Ipi adei tinten ham ti chu. Ipi jeh a tia chu phatthei aboh got tinten ham ti chu. Injai sei bang uva chu, ahat lou ding chu, ahat lou ho joh chu, phatthei bohna atam jo pi le kilom. Thudoh bena a chu, Pida Ephraim le Manasseh hi Reuven le Simon tobanga keia hi ding ahi, ati a chu complain bol lou a, akhut apeltu phat na bou complain abol ham? Tov, tua hi, hiche hi ahilchetna dinga hi, Mefarshim ho, mi 30 langin hilchetna pe uvin tin. Chule chu Chidush deu. Chidush deu a hilchetna u ve leu hen. Parashat Miketz bung 41, chang 50 na chu. Kil kum hung lhun masang jep a chu Yosef in cha anei in tin. Hiche acha nei chu chapa ni anei tan ahi ati chu. Ivrit na chu ipi ti kijih am? Yulad shnei banim ti chu. Yulad. Yulad shnei banim akiti ti chu. Tua chu Seder Hadorot, Bet Alafim, 233 na chu. Manasseh le Ephraim hi apengkop ahi lhon e ti chu. Seder Hadorot chun. Ajeh chu ipi ham itile, Torah akijih dan a kona matdoh thei ahi ti chu. Torah akijih dan a kona chu Yosef toh, Manasseh toh Ephraim hi apengkop ahi ti chu iti matdoh thei ham, iti ahile, Yulad shnei banim ati chu. Hiche chun Yaakov le Yosef kinelna chu ipi ti eihilchetpi kit diu ham ti chu. Hiche shnei banim, Ephraim toh Manasseh chu apengkop ahi ati manman a chu Yosef toh Yaakov kinelna chu iti adonbut ding ham? Na. Yaakov in, chat lou ding ti chu. Ka khut pel hi. Lhakang. Hung bol tang na tha hat le. Vantil tuh tang jou ti chu. Hichan gei a chu pang tinten. Yosef in, ahipoi, najit lam chu Manasseh joh pen, ti tenten kit. Ipi jeh a kinel lhon ham ti chu. Ipi jeh a Yosef in, Ephraim toh Manasseh ati a bon chu complain bol lou a. Dihlou pai ta chu na hilou. Ephraim toh Manasseh ati a jong dihlou pai ta chu. Hiche a bon chu complain lou a, ipi ati le khut pa a bou chu complain nam bol ham? Hiche pa a answer hung potna dinga chu Yosef in cha ni anei e ti chu. Hiche chun answer ahin pe ding ahi ti chu. Ipi ti answer ahin pe ding o? Torah formula ve leu chun. Torah kiti hin formula nei intin. I Rabbi teuvin Torah sunga hi thumal, digit ahilou le thumal na. Digit ham, number ho kha. Digit ho hi hung kijih teng le, hiche digit chu jih khel khel hih jongle, athumal ho a kona chu matdoh thei hi. Ajat ding jat chu hetdoh thei jing, hetdoh thei mama hi jing, number jih hih jongle. Ahivang a ahin jih teitei teng le, thil khat eihil nom u tin ahi chu. Yosef chate ni chu apengkop ahi, ti hetdoh theina chu, step ni mangchan hilchen leu hen. Gemara Masechet Yoma, Daf 60, Amud Bet na a chu. Vayikra, bung 16, chang 5 na chu amanchah intin, Shnei She'erim kiti chu. Israel te chonsetna thoidamna dinga, Yom Kippur ni a hung kikai pa ho na. Shnei She'erim, kelchal ni nan kai diu ti chu. Hiche kelchal ni nan kai diu teni chu, Hebrew pao a chu She'erim nati jongle hun seh nei chu. Ahivang chu Shnei ahap mai chu. Ni. Number chungchang thu hap ve chu. Shnei She'erim. Ipi ahil nom ham ti chu. She'erim nati jongle ni ahi ding chu hetsa hi, ahivang chu ni apansah teitei ahile ipi ahil nom nau ham? A formula dungjuia chu, Torah formula dungjuia chu, number hung kiphah a, number phah hih jongle, number ding jat hetsa hi a, ahivang, ahung kiphah teitei teng le, thil khat eihil nom ahi ati tah le, tua Shnei She'erim a jong chu. She'erim ati le, hetsa hi chu, ni ahi ding hetsa hi chu. Ipi jeh ham, a Torah formula nina chu ve leu chun. Second formula chu. Torah sunga plural thucheng a, ahung kisei a, ajat seilou a. Na, plural a kisei. Plural thucheng a kisei, ahivang a ajat aseilou a ahile ni tina ahi chu. Automatic a ni hi ding tina ahi jeng ahi chu. Ahivang a plural a kisei, ahivang a number thum a pat na bou hi, number aphah pan ji ahi chu. Plural a sei ahi jongle, number thum a pat na bou hi, number thum. Thum a pat na bou hi, thum ati pan ji ahi chu. Ni kiti hi plural a hung kisei a, plural a hung kisei popo a, number a kiphah lou ahile ni tina hi jing e chu. Achuti tah ahile second formula dungjuia chu Seirim jong chu, Shnei ti hi jongle Seirim chu ni tina hi jing e chu. Ale ni ahin phah teitei ahile, eiseipeh nom u khat um tin ahi chu. Hitobang ma a chu Yosef chate ni jong chu Shnei Banim, Yulad Shnei Banim ti chu. Na. Banim ati ahile, Torah formula dungjuia chu Yulad Banim ati jongle, cha ni ahi nge tina hi jeng e chu. Ipi jeh a ni chu Shnei pa chu hap be kit ham? Tun ve leu hen. Achuti jeh a chu Torah chu, Torah in jong kelchal teni jong chu Seirim ati le ni tina hi jing hin tin. Ale tun Torah a chu, Ul Yosef Yulad Shnei Banim tia kijih ta ahile, ipi dia Shnei chu kihap be ham tile, Shnei jaolou a, Shnei jaolou in Banim ti seh seh sei jongle ni ahi chu hetsa ta. Shnei Banim ti ahin sei teng le ima jouse a kibang hon tin ahi chu. Seirim chungchang thu a jong chu na. Seirim chungchang thu a jong chu Yom Kippur ni a Seirim kikai teni chu apinu khong kibang ding, avom ahile ani avom ding, akang ahile ani akang ding, adin dan, asan dan jong, avom dan, a color ima jouse a kibang ding. Khat Azazel a ding, khat la Hashem a ding, ati chu. Akikhetna um thei lou ding. Akikhe ding hung hi ni hijongle kikhe ding. Khat chu anop le vom hi ding, khat chu anop le akang hi ding ti ahi ding teng le chun, Seirim ati le kichai chu. Shnei ati ngai lou. Shnei ati teng le kibang chet ding tin ahi chu ni hon a chu. Hitobang ma a chu Shnei Banim, Ul Yosef Yulad Shnei Banim ati pa chun, Ephraim toh Manasseh chu kibang chet ding tin ahi chu. Ipi ham kibang chetna ding chu? Ima jouse a kibang ding ti chu. Ima jouse a kibang ding chu, akum hon jong kibang ding tin ahi chu. Akum hon jong akibang ding ahile, anikho jong kibang ding, akum jong kibang ding hi ahile ipi tina ham? Apengkop tin ahi jeng e chu. Atahjo umlou tin ahi jeng e chu. Lou a. Tun. Kisin sei diu e chu. Tua step nina chu. Step nina a ve leu hen. Maharil Diskin kiti pa in, ban le Haradak in jong asei hon kibang in tin. Ul Yosef Yulad Shnei Banim. Phung 12 ho jouse chu apen ho, apen nau kiseina jouse chu ana sim leu chun Bible a chun Yulad kiti kha hi ve atam ho a chu. Mi khat ngen peng hin tin ama chu Yulad kiti kha lou e chu. Ipi ti kisei mo pen ho chu Telet, Vatahar, Vatelet, Leah chu Vatahar ahung kisutheng in chua chun Pathen in nao neisah e ti chu. Vatahar, Vatelet. Yosef chate ni chungchang thu a bou chu Yulad ati in tin. Adang jouse a hi Telet, Yalad kiti ji e chu. Chuti tah ahile tun, Maharil Diskin dungjuia chu, aman ipi ti ahin lahdoh am pengkop ahi nau chu, Yulad thuchenga pat ahin lahdoh kit e chu. Torah formula chi dan chu i vet uva ahile, i het tauvin tin tua chu. Ipi thu a Yaakov toh Yosef chu kinel ham ti chu hetdoh thei hung um ta chu. Na. Themkhat hung kicheh dep ta chu. Themkhat hung kilangdom ta chu. Ipi jeh a Yosef toh Yaakov chu kinel hon ham ti chu hung kilangdoh ta chu ta chu. Hung kilangdoh in tin Yaakov in ipi ti asei am? Yaakov jong anu oi sunga um a chu Esav toh ana kinel hon ahi chu. Esav koma hi, "Hello, nangpa, na pot masat thei lou ding chu," ti ahi chu. Na pot masat na hile, na pot masat na hile, nang na pot masat na hile, kei ka pot nukha ahile, apot nukha chu akijil masa tina ahi jenge, atin tin, ajo lei chu. Kei akijil masa Yaakov in, kei akijil masa kahin, akijil masa kahi tah jeh a, pot nang ka pot masat ding ahi, ati chu. Yaakov in tia chu asei ahile, Esav nom lou ahi chu. Tua chu hung pot masa teitei kit ahi chu Esav chu. Chijeh a jong chu Yaakov in, Hiche ana thil chu chu hung dih theina dinga chu. Ephraim chunga chu api got teitei e, ti chu. Ale tun, Rashi in, thil kiti chu pipe lom sunga khu thil nahet lutna hile, nalahdoh ding teng le, nahet lutna mama a kona nalahdoh ding hile, hoijo hung pot masa dem? Nahet lut nukhah pa hung pot masa ding ahi chu. Hitia chu Rashi in asei chu, hilchetna pe ahi chu. Bailam cha khena. Hitobang ma a chu, Manasseh chu peng masa ahita ahile, kijil nukhah tina ahi chu anu oi sunga dinga. Ephraim chu kijil masa. Yaakov in Yosef chu, Yosef koma chu, kei jong kanu oi sunga kijil masa kahi ti chu. Akijil masa kahin, kahung pot, kijil jong kijil masa, pot jong kahung pot masat got na hile, Esav miphalou pan eichu hat behseh a le, eichu doh hi bou e ti chu. Torah kiding dinga, hung chu lhai ati chu. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shehakol nehya b'torah. Hichun Yosef in, Esav a kona upatna nana kichohdoh chu na ati chu. Hello? Yosef in Yaakov anel kit ta chu. Na upatna chu nana kichohdoh thu ahita ahile. Hilou, kilhatdoh thu ma chu la. Esav a kona kichohdoh thu ahi chu. Na kichohdoh thu ahita ahile, ipi dungjuia che ding ham? Apeng masa dung, apot masa dungjuia che ding ahi ati chu. Yosef in. Apot masa dungjuia che lou ding nati ahile, ipi khoh tah nachoh ham, choh ngai ham ati chu. Chohdoh angai ta ahile, chohdoh ngai teitei ahita ahile, Esav a kona nachohdoh ngai teitei ahita ahile, hoilah ipi dungjuia che ding ham, apeng masa dungjuia che ding ahi ati chu. Akijil masa dungjui hilouvin, apeng masa dungjuia, apotdoh masa dungjuia che ding ahi tia anel kit ahi chu Yosef in. Amani pa cha chu kinel lhon ahi chu. Tun, isei diu. Ma Torah chun aning kah ji hi ve ta. Thadou chapa hilou chu vangpha ahi chu. Nang chapang nei ni lam ti ding ahi chu. Ale tun, isei diu, i main topic diu pa chu bulbul a isei u. Sur mera va'aseh tov ti chu. Tehillim a chu na. Tua Yaakov toh Yosef kinelna chu sur mera va'aseh tov chungchang thu ahi ti chu. Tua hi Yaakov toh Yosef kinelna toh, kinelna chu hilchetna dinga, tua Yosef chate ni apeng kop me tia chu kicheh thei nailou. Ipi main point mong mong atup hon a tia kinel hon ham ti pa hung pot nailou ahi chu. Sur mera chungchang thu in sei tin la hung kicheh ding ahi chu tua hi. Ipi main point ham, ipi kiselgu um ham amani kinelna sunga chu. Tun ve leu hen Shem Shmuel lekhabu a chu. Shem Shmuel lekhabu Parashat Vayeshev a jong chu mu thei intin. Hinla tunia isei diu hile Sfat Emet. Sfat Emet a hi ahet chet, ahet nop jo intin. Jia chu Sfat Emet jo kan lhen intin. Sfat Emet lekhabu Parashat Vayechi, Ma'amarim Chanukah. Chanukah chungchang thu kiseina Sfat Emet lekhabu a chu. Arabi pa a kona ana jildoh na, Sfat Emet in jong. Arabi pa Chidushei Harim a kona ana jildoh khat ana sei intin, Tehillim bung 34, chang 15 na a. Thilse a kon potdoh kikangse in. Thilse dalhan lang kikangse in ti chu. Dalha dap beh jing in ti chu. Thilse kiti chu. Jou teng le thilpha bol in ti chu. I vetna, sur mera va'aseh tov. Thilse dalha dap beh in ti chu. Dalha dap beh jing in, kinunghei ta hih in ti chu. 100% in pailhan ti chu. Ti chu hoiya namu kit diham? 100% a dalha ding chu. Pathen Abraham koma, napenna gam dalhan lang, napa in dalhan ati chu. Chuti ahile phatthei kaboh ding nahi ti chu. Napa in nadalhah lou a, napenna gam nadalhah lou laisea phatthei kaboh thei lou ding nahi ti chu. Ti chu, ipi kiseina ham, sur mera va'aseh tov. Hiti chun in sei, hiti chun, sur mera va'aseh tov chu in hilchen uva ahile, Yaakov teni pa cha kinelna chung pot ding ahi chu. Tun, veleu hen. Mi khat chu kum 20 lang, kum 30 lang, kum 40 lang. Jen jen thil ahin buipi ta chu. Ahilou le paomo lou a, paomo lou ti taute. Paomo lou a, sajan kum 20 lang ahin mum ta chu. Khatvei pai a pai ding chu hahsa ahi chu. Beri chep ten jong, akum, akum, akum 20 lang, kum 30 lang, nahin chep tau chu. Nahin chep tau, i chep tau chu. Slikha. Hiti chu khatvei thu a pai ding chu hahsa ahi chu. Hiti bang chu nabol a le thil hahsa tah ahi chu. Koima chan ajo lou ding ahi chu. Jou teng le bou chun thilpha nabol thei pan ahi ti chu. Napa in nadalhah a, napenna gam nadalhah teng le bou phatthei kaboh ding nahi tia Pathen Abraham koma ana sei ahi chu. Hiche chungchang thu a chu kinel lhon ahi chu, a Yaakov toh Yosef chu. In vet diu ahi chu bana hi. Thudolna a chu. Ipi ti nikho khat sunga ima jouse nadalhah jing di. Khojeh le chuva nabol ta chu na. Khojeh le chuva nabol nikho kho a chu iti thil jouse namo dalhah jing di ham ti chu. Nidang a naloi teu nakivoppi talou di tin ahi chu. Sfat Emet in hilchetna peh a chu. Yaakov le Yosef kinelna chu hiche chung thu hi ahi ti chu. Yosef in, He pa, khang jouse dia process hoi pen chu sur mera ahi ti chu. Yosef in. Apa in ipi asei em, ahipoi boi, va'aseh tov in pan in ti chu. Hoiche lai pen a pat ding ham hi chu na. Yosef in, Manasseh a pan in ti chu na. Nakhut jet lam chu Manasseh a koi in ti chu. Yaakov in, ajet lam chu Ephraim chunga koi teitei kit ahi chu. Yosef in, He pa, sur mera a pat ding hilou ham ti chu. Seder dungjuia jong, Torah kijih dan dungjuia, sur mera va'aseh tov. Thilse dalhan, chuteng le thilpha bol in ti chu. Ti chu Yaakov in ipi asei em, Ahipoi boi. Na thilsei chu ahoi e, adih pen, apha pen ahi nai. Hijongle thil kiti chu alampi neo a kipatna ahile, ahoina chu umlou hi nai jongle, ol ol a hung khangtou ding ahi ti chu. Ti chu asei nom ahi chu Yaakov in. Ti chu hi chu kinelna hon chu, bana hi kicheh nailou pi chu. Ti chu answer hi nailou chu. Yaakov in, hicha chu kahe nai kachapa ti chu. Ipi ham ahet chu. Ipi ham ahet chu, iti ahile, sur mera chu ahet ahi chu. Sur mera a pat ding chu Yaakov in ahet mama ahi chu. Va'aseh tov a ipat le ading det poi ti chu kihe, ahet ahi chu. Sur mera a ipatna ahile ahoi joi ti chu Yaakov in ahet mama na chu. Chea chu achapa koma, kahe nai kachapa, kahe nai ati chu. Na thusei chu adih pen ahi, hinla, alampi neo chu ahoina akivat nai hijongle, hichea kona bou chu nahin puilhung thei, abailam jo ahi ti chu. Hitobang ma chu Ephraim phatthei bohna amasa jo ahina pa chun, sur mera sanga va'aseh tov amasat sah, vetsah ahi chu. Ipi jeh o, lama, מדוע, חובות הלבבות לחבו, שער יחוד המעשה 85 na chu. Vah neocha khat meimei in muthim tamtah asal kai, asal vah thei e ti chu. Ipi kiseina hidem ti chu. Vah neocha khat meimei in muthim lentah chu asal vah tamtah asal vah jou e ti chu. Spark neocha khat in na. Yaakov panna pa chu. Hetsa ma banga Pathen houna dia ahoi pen le apha pen chu David lengpan asei tobang chu hi chu. Sur mera va'aseh tov na. Thil kiti chu thilse dalhah ding, dalhah thengsel ding chu tin le thilpha bol ding. Ti chu David lengpan asei. Ti chu Pathen houna dia lampi hoi pen hi chu. Ajeh chu hitia jong kisei chu. Tehillim bung 50, chang 16 na a chu. Ngai ta vang. Migilou pa jah a vang, Pathen in asei e. Keima chondan thu seidohna ding le kakitepna thu ho nakam sunga sodoh ding, nangman ipi tha nanei ham ti chu. Miphalou pa chun Pathen dan thu hung seida jing hen tin hi chu. Migilou, miphalou, thil phalou bol chun Pathen in asei chu, migilou pa koma. Ipi nangin tha nanei a hitabang ka dan thupeh ho nasei ham ti chu. Kisem phat masat ding tin hi chu. Ti chu Yosef in asei chu. Yosef in apa koma chu, He pa, sur mera, ban le va'aseh tov. Ima jouse dalhah phot ding, dalhah thengset phot ding, jou teng le va'aseh tov. Yaakov in ipi asei ham? Va'aseh tov, sur mera. I vet diu ei chu ngai tang. Koi na sun jo am tua chu. Eiho lunggel kidong leu hen. Yaakov toh Yosef kikah chu. Koi na sun jo am? Hoi isa uva i jo lou pi uva. Hello. Ti chu la. Ti chu Yaakov pan hi chu. Heta. Yaakov panna chu ipi ham. Muthim lah vah neocha khat in tamtah asalvah jou e ti chu. Ti chu Yaakov panna hi chu. Lampi chu aneo nai, apha hih nai, ahoi hih nai hijongle, ol ol a asalvah le ti chu. Eima chu ahoi pen chu sei banga chu, alou thei lou ahoi chu sur mera chu apat chu ahoi chu. Pat jou ahile. Hicha chu Bet Shammai toh Bet Hillel kinelna a jong hung pang kit ding hi chu tua ti chu. Tun ve leu hen. Toldot Yaakov Yosef lekhabu, Parashat Masei, 33:15 na a chu. Parashat Masei a chu ipi ti kisei ham. Rephidim in dalhah uva, ti jou a chu Sinai mol in jot tau chu. Hiti chun ipi asei nom na ham ti chu. Rephidim chu Rephion toh tekah chu. Rephion chu ipi ham, thil phalou. Rephion thil phalou dalha le chun Sinai. Chukit le David lengpan jong asei kit e chu. Tehillim bung 1 chang 1 na chu. Tehillim kipat pat na. Ipi asei o. Migilou te thumop banga chon louva, michonse te lamlhah a jong ding le lou, mi jontai nom ho jong toukhompi lou mi chu mi nunnom ahi ti chu. Ti chu nahi jou teng le bou. Abana a next verse pa nahung lut pan ding ahi chu. Verse number 1 nan chai teng le bou. A verse nina pa nahung chu pan ding. Tua isei u chu thil phalou ho chu na. Akona chu hung kikang, hung ki disconnect mong mong hi teng le bou chun. A verse ban pa chu hung hithei pan ahi chu. A verse ban pa chu ipi ti kisei ham. Hitobang mi hin Pakai danthu jinga bou kipana anei in, Pakai danthu chu sun le jan in agel gel ji e ti chu. Thil phalou jouse nan dalhah teng le, disconnect nabol teng le chun, Pathen ngailutna dihtah nanei ding, sun le jan a Torah bou nagel tai ti chu. Hiche Sam dungjuia chu ivet ding ahile, disconnect nabol lou ahile, gaguim nanei lou thei ti chu. Torah gaguim nei pon nate ti chu. Sun le jan a Torah gel nanei pon nate ti chu. Hitobang ma chu Torah danthu toh thil phalou toukhom thei lou ahi ti chu. Kilhon khom thei lou. Avodat Israel lekhabu, Parashat Vayera a chu. Abraham in jin thum ho alamdot na chu, ipi abol am? Ipi abol masat pen am? Akeng u tui a sop pe chu. Na, sop theng ahi chu. Ipi jeh ham tile Avodah Zarah u, alunggel phalou ho, ahina jouse u chu, kei chunga hung chu khante ati jeh a chu, akeng u asop pe ahi ti chu. Abraham in. Hitobang ma chu, tukhang a jong, tukhang hihen lang ipi jongle, Yosef panna dungjuia chu na. Yosef panna dungjuia chu thil phalou chu dalha phot ding, disconnect bol ding, sop theng sel ding. Sur mera. Kol pao lou pi chu. Mera na. Sur Mera chu sur ti chu potdoh in ti ne, Mera chu from, me chu me, me chu from ti ne, ra chu thil phalou ti ne chu. Thil phalou a pat kikangsen ti ne chu. Ale tun, Rabbi Avraham HaKohen in, Isaiah bung 1 chang 16 na chu. Hichea akisei, kisil ngim lou, kisil ngim uvin lang, kisutheng uvin. Kamitmun thil gilou nabol jouseu, tolmang uvin. Ati chu. Isaiah a chun na. Hichea chu masal khat apeh in tin tekahna thusim tabang masal parable na. Apeh in tin parable khat na hi mi genthei tah khat hi hung ahi chu lampi a hung mi hausa tah khat hin kitupi ahi chu. Asongkho long chu emat dehduh jing, nen dehduh jing. Akum akum a kisil khalou hita. Akum kum a an ne talou, alha, hapta hapta an ne talou mi. Mi hausa pan jong, hungin, hungin, hungin. Navon ho nakhelpeh inge katin kakoma an hung nen ati chu. An hung nen ati ahile, khatpa jong mi genthei pa kipah behseh in tin akoi got ahi chu, mi hausa pa chu. Chibai abuh got ahi chu. Mi hausa pan ipi asei em. Nei chibai hih in, nei chibai hih in ati chu. Nei chibai na hih in ati chu. Apui in tin a in a, asa in alut ahile. Biha bathroom na mu kha lou in ahi chu. Tui kah he ahile tui sa. He le, langkhat he le vot. Ti ho vel chu. Thim nailou. Hichea chu an hung kisil ta. Hung kisil masang jep ma chu. Almirah ho, bathroom a almirah ho chu hon ahile. Sabon jat jat kitung ahi chu. Sabon jat jat kitung. As, chuvang hi whisky hite inte o te te se. Ahon in tin anah tai te chu. Namtui asah chu. Namtui asah behseh in tin akinu tai te chu. Avon pumpum chun. Akinu in tin tia chu. Kisil lou a hung pot ta. Kisil ji het lou. Bathroom man ji het lou jeh a chu. Hung potdoh in tin ahile, asuhte ho khat hin amu ahi chu, asuhte ho khat hin. Ipi ati ahile, nakisil, tua nagim namtui nu chu, kana lou hile he ti chu. Navon nong khel lou, navon nen dehduh jing. Natahsa sop theng lou hila, sabon namtui nakimoh nu a chu ipi kana ham ti chu. Nasop theng masat lou a, nakinam, namtui nanu chu ipi kana ham ti chu. Hitobang ma chu Isaiah kisei banga chu. Kisil ngim uvin lang, kisutheng uvin ti chu. Sur mera wa aseh tov. Na, thil phalou chu dalha phot in lang, sil ngim phot in lang, chuteng le tov. Perfume pa chu kikap pan in tin ahi chu. Kisil theng in lang ban kikap tang perfume na kikap ding le. Tua Rabbi Avraham in themgao thuseina a kona chu. Ipi ahil nom ham tile, nang le nang nakisop theng masat lou a le, thil pha lah a nabeh thei lou ding, thil pha lah a nabeh thei lou ding ahi ti chu. Sfat Emet lekhabu a chu, Parashat Vayechi mama. Manasseh chu sur mera ahi a. Ajeh chu Manasseh hi Yosef in ipi ti amin phut ham ti ahile, ima jouse eihaimilsah, ima jouse a kona, ima pui a, kapa in ka family eihaimilsah ti chu na. Bung 41, chang 51 na chu. Pathen in kagimna le ka insung mite sumil thei a eikoi tai. Tin achapa masa chu Manasseh asah e ti chu. Manasseh chu ipi kiti na ham. Ima jouse ahaimilsah a, ka background, ka family, ka history jouse ahaimilsah tah jeh in, gentheina a kona ahaimilsah tah jeh in, tia Manasseh kiti chu. Chuti ahile, sur mera tina ahi chu Manasseh chu. Ahile tun ve le, Ephraim chu la. Ephraim chu hile apun jeh a na. Chikhai thei jeh a, hiche kahahsatna gam a jong kachikhai thei jeh in, chi kakhai thei jeh in, ati a Ephraim ti chu. Ephraim. Ale tun. Tua chu kicheh ta chu la na le. Manasseh chu sur mera ahi a. Ephraim chu wa aseh tov ahi chu. Hello. Chikhai chu thilpha chu la. Hello. Chikhai chu thilpha hi chu. Vangphatna hi chu thilpha hi chu. Achuti jeh chu Ephraim chu vahse tov hi chu. Chea chu Yosef panna chu ipi ham, sur mera masa ding ahi ti chu na. Chea chu sur mera masa ding hi jeh chu Manasseh chu jet lampin ti chu. Abana chu, Sfat Emet, Moadim Chanukah a chu. Gemara Masechet Shabbat Daf Chaf Alef Amud Bet na chu. Bet Shammai toh Bet Hillel kinelna. Hung lut diu ta chu tua hi. Bet Shammai toh Bet Hillel chun Chanukah thaomei det chungchang thua kinelna hona chu i hetsau ma banga. Bet Shammai in gitna pat ding, lhom cheh cheh ding. Bet Hillel in khatna pat ding, tam cheh cheh ding. Hiche chungchang thua kinelna uva chu. Ipi jeh ham ti chu. Bet Shammai in ahile thilpha nabol ding, thilpha chu bol kit a nabol masat ding. Hadah na tha dalhah phot ding. Nahal vam phot ding. Nikhat nia chu gitna nahal ahile, amei ahat, amei atam ahile, thil hung ahahal vam ding ahi chu. Hitobang ma chu, ima jouse chu phunlam in hal vam jing inte chu. Apai in pai jing in khatvei thu in. Khatvei thu in git. Git sese chu pai jing inte ahi chu. Hiche pansa, hiche formula deuva chu Bet Shammai in, Chanukah a jong chu, nikhat nia git det ding, lhom suh cheh cheh ding. Achu, chuti ahile, Bet Hillel hung kit na, Bet Hillel in, ol ol a nakipat ding ahi ti chu. Nikhat thua mi khat in thil chu haimil thei lou hi jeh a chu, haimil lou mala la ve leu chun tua jong. India lang chu in lang na titi nalai u chu nale. Ti dimset nalai chu. Israel hung masang ma chu. Bnei Menashe coming home, iga ti popo uva. Israel hung lhun uva hile India lang chu home hi kit nei ta chu, in lang hi kit tai chu. Ahile tun, hiche Bet Shammai toh Bet Hillel Chanukah chungchang thu kinelnau chu seitam dau hitin. Hiche sanga nal jo ve leu hen. Gemara Masechet Berachot Daf Chaf Chet Amud Alef na chu. Rabban Gamliel toh Rabbi Eliezer ben Azariah kinelna. Rabban Gamliel chu Bet Shammai lang hi ana. Rabbi Eliezer chu, Rabbi Eliezer ben Azariah chu Bet Hillel lang hin tin. Amani hin Bet Midrash a hi Rabban Gamliel hin koitabang Torah jil nom um ahile, apina pana da tite. Apina pana thilse neilou. Lunggel yirat shamayim, Pathen ginna nei, Pathen ngailutna nei mong mong te, alungsung jinga jong. Hiche bou chun Torah ahung sim ding ahi ti chu. Rabban Gamliel in. She'en tocho kavaro ti chu. Alungsunga jong. Apolama ahi bang banga chu alungsunga jong hi ding ti ahi chu. Rabban Gamliel chu. Ale, Rabbi Eliezer ben Azariah. Rabban Gamliel hitia chu Bet HaMidrash ana hon ahile, Safsal ti chu, Safsal ti chu bench, bench 400 aume ti chu, Bet HaMidrash sunga chu na. Bench 400 a chun bench ni bou mi adime ti chu. Rabban Gamliel Bet HaMidrash a chu. Rabbi Eliezer in ahung ahile Bet HaMidrash a chu amani kilha le jiu ahi chu. Khat in hapta khat apuh ding ham, khat hapta ni apuh ding ham tia chu kilha le le u hi a. Rabbi Eliezer ben Azariah hung in tin, Shomer pa chu apehdoh e ti chu, Shomer pa asoldoh e ti chu, gate ngah pa. Gate ngah pa asoldoh in tin, gate ngah pa asoldoh a pat na chu mi jouse, Torah jil nom tapou hung hen, ati ahile, Bet HaMidrash a Safsal 400 chu aket tapoi ti chu. Adop lut be ve ti chu. Hiche ni mama chun mi 28,000, 2,800 mi alhing pai jing e ti chu student. Bet HaMidrash chu dim loi chel jing e ti chu. Chuti ahile, thudohna chu, She'en bo tocho kavaro chu ipi kiseina ham ti chu. Mefarshim ho a konin, Mefarshim hon idea nal tah peh uvin tin. Thilpha lou chu dalha masan lang chu jou teng le thilpha bol in ti joh hi ding ham. Ahilouleh, thilpha bol in lang chu jou teng thilse pailhan ti joh hi ding ham. Bet Hillel. Rabban Gamliel chu Bet Shammai lang hi jeh a chu Asur Mera hi a. Rabbi Eliezer chu Va'aseh Tov. Bet Hillel na. Chu chu Mefarshim ten ipi ti sei uvem ti chu. Sur Mera a pat ding ham, ahilou le Va'aseh Tov a pat ding ham ti kinelna hi chu tua kinelna ho chu. Tuchan geiya Rabbi te ho kinelna toh, Yaakov Avinu toh Yosef kinelna chu, hiche Sur Mera jeh ngen chun hi chu. Veleu hen tun. Achuti jeh a chu Rabban Gamliel apanna chu koi hile, Torah ajil nom chun, thil phalou jouse a kona kikangse ding, chuteng le bou Torah ajil ding ahi ti chu. Hiti chu hi ti chu. Tokho kavaro kiti chu. Alungthim jong hi ding, apolam jong hi ding tin ahi chu. Sur Mera chu. Sur Mera tin ahi chu. Sur Mera chu ima jouse a fit tin ahi chu. Athengset tin a, athengset ta tin ahi chu. Achu apolam jong da ti hi, asunglam jong da ti hi tin ahi chu. Hiche against chun Rabbi Eliezer ahung e ti chu. Rabbi Eliezer ipi asei em ti ahile, mi khat chun thilpha abol bol jeh a thilpha lou chu ol ol a anomang thei ahi ti chu. Rabbi Eliezer panna chu na. Mi khat chu thilpha abol dia, natilkhou a, nasol jal a, thilpha lou abol ho jong ol ol a ahin dalhah thei ahi ti chu. Thilpha ahin bol jal a chu, hitia thil kana bol chu aphalou ahi ti chan kigeldoh ding ahi ti chu. Hilou a. Rabbi Eliezer dungjuia chu. Rabbi Eliezer dungjuia chu mi khat chu thilpha bol dinga natilkhou ahile, thilpha khat ahin bol ta jongle, nabol hoi tave tia pachatna nabol a natilkhou ahile, aban tengle thilse jong abol nom lou ding tai ti chu. Hichu apanna. Thunal tah adang khat. Tiferet Shlomo a chu. Tiferet Shlomo a chu Gemara a kisei ahin sei intin. Gemara Masechet Beitza Daf Bet Amud Alef na chu. Hitobang chet a chu Masechet Shabbat a jong kisei. Bet Shammai toh Bet Hillel kinelna a, Shabbat chungchang thu a, Shabbat table chungchang thu a. Shabbat table chunga chu sagu um ta chu. Shabbat nia. Sagu naneh mo. Aphe jouse nakitchai ta. Israeli ho ahile chun mukche lou mei thei hi a. Eiho sagu ho chu le mukche tai chu. Nahethem lou ya. Min Israeli ten fork toh chema bu bol chu la. Eihon le khut nai la. Kinei chu. Ajeh chu sagu chu mukche ahi ti chu. Khat in mukche ahipoi ti chu. Hia hiche chungchang thu a chu isei uve chu. Bet Shammai toh Bet Hillel kinelna a chu Bet Shammai in nakhut a nalah a napai jing ding ahi ti chu sagu chu. Hung kile bol ding ahi chu tua hi. Bet Shammai in Shabbat nia table chunga sagu chu nadop a, nakhut a nadop a, direct a nakhut a nalah a, napai ding ahi jing e ti chu. Bet Hillel in mukche ahi jeh a dop phal lou. Dop phal lou intin achuti jeh a aumna thil, akingapna thil toh nadop tha ding ahi ti chu. Na, sagu chu table chunga um ahile, table pon toh nadop tha ding tin ahi chu. Table pon toh nadop tha ding intin dustbin a naga thin lhah tho ding. Mukche pa chu hiche mukche lou pa jal a chu nadop ding tin ahi chu. Abasis pa jal a chu. Amukche pa chu direct a nadop ding hilou in. Table pon chu mukche hilou pi chu. Table pon chu mukche hilou jeh a chu table pon puma chu nadop ding intin dustbin a naga thin lhah tho ding tai. Hiche chu Bet Shammai toh Bet Hillel ahi a. Hiche a chu Rashi in hitin ahilchen e ti chu. Bet Shammai in asei chu, Shabbat ni le table chunga um sagu le, ahilou le sunflower ho ham, ahilou le ipi ho ham na. Hiche um ho chu neh thei hitalou. Neh thei hilou ho chu mukche ahilou jeh a, khut a dop kang a pai jing ding ahi ti chu. Bet Shammai in. Hiti chun asei e ti chu Rashi in. Bet Hillel chungchang thu chu Rashi in hilchetna pe kit in tin, Bet Hillel in ipi ti asei em tile, mukche ahi jeh a dop le phal lou ahi ti chu. Achuti jeh a chu ipi bol ding ham? Athil umna chu mukche hilou pa jal a chu nadop kanga napaimang ding. Tua Bet Shammai toh Bet Hillel kinelna chu Tiferet Shlomo in hilchetna pe kit in tin. Nalta hilchen nei chu ngai tao. Sur mera itiu chu. Amasa jo ahi jeh in, hiche chu Bet Shammai in pansahnan anei in, sagu ahilouleh thei ho chu lan lang direct in paimang jeng in. Hitia chun nabol louleh, Hashem natong thei pon nate ti chu. Tia pang e chu Sur mera pansahna anei a, Bet Shammai in. Sabbath nia sagu chu lan lang direct lan lang pai jeng in ti chu. Direct a lan lang direct a pai in. Bet Hillel in ahin sei kit chu ipi ti asei em, hitia chun nabol le lolhing pon nate ti chu. Nalolhing lou ding ahi ti chu tia chun nabol le. Ajeh chu mi khat chu kum 20, kum 30, kum 50 kahepoi. Chujat pi chu ahin chepi. Angaina se hita. Thisan a beh hita. Na. Khatvei pai a pai dia nasol chu. Sol le chun, hahsa asah ding, jo jong ajo lou hel ding ahi chu. Khatvei pai a pai ding chu. Chuti jeh a chu sagu ham, thei ho ham chu, aumna thilpum chun dom in lang, indirect tah in gathing lhan ti chu. Table pun pum chun dom in lang thing lhan ti chu. Nasitna pum chun Pathen ol ol a hou in lang. Nasitna pum chun Pathen Torah ol ol nahim le chun, Torah chun nan kah, nan kah, nan kah, nan kah ding chu tin nang phat ding ti chu. Dih chit chit pai thei umlou. I khat chu ijong le jui thei. Ijong le jui thei. Asagu langa chu hah lou in tin. Sagu pai langa chu hah lou in tin. Hinkho langa ding ahi tin hah ji ahi chu. Ti chu, sagu pai pa chu hah lou hi lei chu na. Atekah nan sei bou chu. Ta chu, Sabbath nia mukche chu iti, akingapna thil mukche hilou pa jal a, nadop kanga napai thei ahi banga, vahse tov. Na, vahse tov thilpha nabol jeh a, sagu le thei ho jong chu napai thei ahi ti chu. Mukche kiti hi meaning dihtah a ipi ti ham? Chon le phal lou. Tham phal lou. Chon le phal lou hilou. Chon le phal lou. Tham phal lou hilou, chon le phal lou. Khatvei jil tou chu la Sabbath nia. Moche Sabbath na. Sung chunga tou te chu het nalai a. Ale tun. Hichan gei chu het tauva le. Abul lama ina sei Yaakov toh Rabbeinu HaKadosh kiguijopna chungchang thu hung lut kit diu ta chu. Yaakov Avinu toh Rabbeinu HaKadosh, Rabbi Yehuda Hanasi, akibahna isei u chu na abul lama chu. Hilou a. Yaakov Avinu jong athi masang kum 17 Egypt gam a ana chengin. Rabbi Yehuda Hanasi jong athi masang kum 17 masangin Tzipori khopi a ana chenge. Itiu chu. Hiche jeh chun akibahnau in seisuh kei tau chu. Athi nung hon a Rabbi Yehuda Hanasi in kiddush hung man dan hong chu. Chu chu Gemara Masechet Sotah Daf Bet Amud Alef na chu. Tanya Rabbi Omer. Ipi jeh a Mishnah a chu Parashat Sotah. Na, Mishnayot ho ve leu chun, Mishnayot achi dan, akigoltuh dan ho ve leu chun, Sotah masa ahi chu. Parashat, slicha, Nazir kati na. Nazir, Masechet Nazir masa ahi chu, Mishnayot Nazir ho. Sotah masanga Nazir kisim ahi chu, kijih ahi chu. Ale Torah a chu ve leu chun. Bamidbar bung 5 na chu. Bamidbar bung 5 na sung chu ve leu chun Sotah chungchang thu hi ve ta. Numei chu ajipan aginmo ahile tuikha adonsah ding chungchang thu chu na. Hiche chungchang thu chu numei chu Pathen, ajipan ipi ti aginmo thei ding ham. Hoiya pat a hung kipan ham. Thil phalou jouse chu. Kot to kot, inmai to inmai a nachen khom ahile, ipu pateu ponbuh nasah dan u chu. Nasah uva le kot kingatu lou ahi chu. Khatcha kot kingaitu lou, ipi jeh ham achanu a jeh u. Chea chu, hiche ho jouse chu, thil jouse hi chanu a na hung kichai na teng le, hoiya pat hung kichai ji ham tile, ju jeh a hung kichai ji ahi ti chu. Chuti ahile, abana chu, Bamidbar bung 5 bana, bung 6na a pat na chu ipi ti hung kisei kit tam, Nazir chungchang thu hung kisei chu. Nazir chu athupi pen a ipi ham abol ding, ju angol ding. Na. Pamo lou a, Bamidbar bung 5na a chu, ju don ho jeh a, ju kham ho jeh a, jonthang hui hung um ta chu. Ju don jeh a, jonthang hui um ta chu. Chuti ahile sota chungchang thu hung kisei a, twi kha chungchang thu hung kisei. A bung 6na a chu ipi hung kisei tam, Nazir in, yain adon lou ding chungchang thu, ju angol ding chungchang thu, sam ahoi ding, akihahsel ding chungchang thu hung kisei chu. Torah dungjuia aseder chu ipi ham, sota, abana Nazir. Ale Rabbi Yehuda Hanasi in, tua isei u chu. Tanya Rabbi Omer ti chu. Tanya in, Rabbi Yehuda in ipi jeh a, Mishnayot chu aseder akhel ham ti chu. Torah dungjui in jih tong o. Mishnayot adang ajih jouse khu Torah seder dungjui a jih ahi chu. Ahivanga hiche teni kikah a seder akhel ahi chu. Torah a chu sota masa ahi a. Ahivanga Mishnayot a khu ivet na hile Nazir masa ta ahi chu. Sota nukhah ta. Ipi jeh a ta chu khel ham ti chu. Meroz Tzurim lekhabu a chu, Parashat Vayechi. Ipi ti asei em ti ahile thil chu imu toh, imu lou chungchang thu a. Thil khat chu imu a, ilunga ingel kalse chu, nikhat teng hung kibol teitei ji ti ahi chu. Nikhat teng le nan bol teng le chu nan bol jou a pat na chu dalhah ding hahsa ding ahitai ti ahi chu. Dalhah ding hahsa ding. Chea chu mitcho te ho. Mitcho te ho hin thilse abol lou, thilse aha bol pouve ti chu. Ipi jeh ham mit na amu lou jeh u. Chea chu Kiryat Shema isei sei jing u chu. Namit dungjui in che hih uvin lang ti chu. Nale. Mit in amu pa dungjui in che hih uvin tin ahi chu. Namit pa nungjui hih uvin. Ale tun. Hiche. Achuti ahile, hitobang dinmun a kona, ahung kikangse theina dinga, fencing tho, aget be angai in ahi ti chu. Chuna dinga chu Rabbi Yechezkel Levinstein kiti pa in, ama hi Ponovitz Yeshiva a mashgiach hin tin, Rosh Hashanah masang, Rosh Hashanah masanga hi a student ho khat ahung e ti chu. Student khat ahung in, hiche Rabbi Yechezkel Levinstein koma chu, Rabbi, thil phalou a kona hi ipi bol leng ka kikangse thei dem ti chu. Ka kikangse thei mong mong poi ti chu. Thilse ka bol nom nom jing ji e ti chu. Ipi ti leng hiche thilse bol thanopna pa chu ka nei thei hih dem ti chu. Tia echa hung doh e chu. Idea hung doh e chu. Rabbi, אמר לו רבי יחזקאל לוינשטיין, אם אתה חושב שתוכל לבנות את עצמך על הבסיס עשית טוב על רע, אין לך סיכוי. Hitia chu nangin jong thilse chunga thilpha na bol got na hile, thilse chu a basis a na nei a, achunga thilpha na sem got na hile, sikui um poi ti, chance um poi ti chu. Ding det lou ding ahi ti chu. Hijeh chun ipi na bol ngai am ti chu. Thusim khat ape ti chu. Thusim khat aseipi. Masal khat aseipi. Hodu a, India gam a chu, Sason Mishpacha te in. Sason Mishpacha kiti te khat hi hao a haosa ahi ti chu. Hiche Sason Mishpacha te hi hao a haosa jing in India che uvin tin, India gam a hi mun thupi mun min aha jotna pen khat hi ahol uve ti chu. Ahol uvin tin mun ong lentah khat hi acho uve ti chu. Acho uvin tin cha chu Armon Palace tabang asem u. Tourist ho, ipi ipi ho, jouse hung lhunna thei dinga jong Hotel jong asah u na. Motel jong asah u. Ipi ipi ham jong abol u. Hitia chu restaurant jong asem u. An sah u kum ijat khap jou a hi, a in u chu, lei in an val e ti chu, lei a kon ahung nim suh e ti chu, a in u chu. Lhumlut nei chu, lei a lhumlut nei chu. Lhumlut in tini le jam suh kei u ta. Lhumlut, ipi jeh a, a in u chu lhumlut thei ham ti chu. Earthquake chi jong hilou. Ipi jeh ham itia hile, nidang laiya chu, hichea chu India te in nen paina ahi ti chu. India te nen paina hin tin nen dim behseh tan tin ahile, alha alha akum akum a hi lei avuh khum u ahi ti chu nen ho chu. Lei avuh khum, avuh khum, avuh khum, avuh khum, avuh khum uva ahile, mol tabang hung suhdoh ta. Hiti chung hiche mol chunga chu in an sah uva ahile, ol ol a chu langa nen ho sese, dustbin ho sese chu, hung bit, hung bit, hung bit, hung bit, hung bit na le, lei in val ahi chu. Hichu, Rabbi Yechezkel Levinstein in, a student pa koma chu, thil phalou chunga chu, thilpha nabol ahile, det lou ding ahi ti chu. Hitobang chun a chu, dustbin in, dustbin kikoina sunga in nasah ahile, aval lhum ding hetsa ahi chu. Ale tun. Tua isei ho chu mangcha in. Hilchetna pe kit le hen. Rabbeinu in Yaakov chu athi masa kum 17 sung Egypt gam a hinkho aman toh, ama hinkho akitekahna chu. Aman jong Tzipori khopi a kum 17 hinkho ana man chu na. Hiche toh chun Yaakov Avinu hinkho atekah e chu, kitekah intin. Ipi jeh ham, ipi jeh a tia chu kitekah ham ti chu. Rabbeinu in hoiya kona idea ala a Masechet Sotah chu, Masechet Sotah masanga Masechet Nazir ahet lut ham ti chu. Hoilai a pat a idea ala ham ti chu. Hoiya pat a idea ala ham iti ahile Yaakov in Manasseh sanga Ephraim amasat sah banga chu. Rabbeinu Yaakov, Rabbeinu HaKadosh in jong Sotah sanga Nazir Masechet chu amasat sah ahi chu. Ipi ti dan ham iti ahile Nazir kiti chu thil khat, thil phalou a pat a kikangse ding tin ahi chu. Ju hin ngol, sam hin kihoi a, hung kihahsil a kabol tah mong mong lou ding ahi. Tia kihahsil a kithingsuna ahi chu, kisuhthengna tin ahi chu Nazir chu. Thil phalou tin cheng angol ding tin ahi chu. Na. Sotah chungchang thu chu ipi a kipan ham, ipi jeh a Sotah hung potdoh thei ham, ju don jeh a kipan ahi chu, Sotah kiti chu. Achuti jeh a chu Nazir in ju angol ahi chu. Chuti tah ahile tun jong Nazir chu masat sah leng mi khat chu kitim jou ding. Hung kitim jou teng le Sotah an sim a hijongle, Sotah lang pa pha jongle, ju ngol tah ahi jeh a chu, ju don lou mi ahi tah jeh a chu, imacha ti lou ding ahi ti chu. Hitobang ma a chu, aman jong hiche side teni chu change ahi ti chu. Yaakov in Ephraim toh Manasseh akhel to banga chu Rabbeinu in jong Masechet chu change to ahi ti chu. Ale tun. Hitia thil um chu ahile. Tun. Akhum khan na lang, chaina lam mano le tun. Tua hi ipi toh inai tauvam? Ipi kut toh kinai tam? Purim toh kinai ta chu. Adar lha toh kinai ta. Adar lha toh hung kinai tau. Adar lha hung nai tultul jing ta. Adar lha hung lhun a pat a hi parasha min nei, Sabbath min nei, li ho hung kipan de ta chu. Sabbath min nei li ho lah a amasapen Sabbath Shekalim na. Hiche Sabbath min nei ho chu. Hiche ho lah a hi Talmud Yerushalmi, Masechet Megillah, Chaf Hei, Halakha Hei na chu. Parashat Parah toh Parashat HaChodesh chu. Parah Aduma chungchang thu chu na. Hiche teni, hiche Sabbath teni hi miss gu hih uvin ti chu. Lhaso gut mong mong lou ding tin ahi, hiche Sabbath teni poimo tinten ahi chu. Sabbath min li ho jouse poimo ti jongle, hiche Sabbath teni vang miss gu mong mong hih in tin ahi chu. Shabbat Parah toh Shabbat HaChodesh chu. Hiche teni chu, ale tun, dohna nei kit ute ti chu. Parasha Parah chu ipi ham? Parashat Parah chu ipi ham tile, Parasha Parah sunga ipi chungchang thu kisei ham tile, Parashat Parah hi Sur Merah tina ahi chu. Sur Merah toh tekah ipi jeh ham iti ahile, athucheng ipi chungchang thu kisei ham iti ahile, chonsetna sopthengna. Na. Ichonsetnau thoidamna Parah Adumah chu hunga, ichonsetna hung soptheng ahi chu. Ibuhna jouse hung soptheng ahi chu. Sur Merah chu ipi ham? Thil phalou dalhah ding tiu chu na. Hitobang ma chu Shabbat Parah jong chun iphatmo nau, ichonsetnau, ibuhna jouse hung soptheng ahi chu. Chuti jeh a chu Sur Merah toh tekah intin. Abana chu Tiferet Shmuel lekhabu in hitin asei e. Parashat Parah hi Sur Merah ahi jeh a, Parashat HaChodesh, Va'aseh Tov toh kitekahpi Parashat masanga kisim ahi ti chu. A seder dungjuia hung che ta ahi chu ta chu. Parah chu a Sur Merah ahi jeh a chu Parashat HaChodesh masa hung kisim a, chua chu Parashat Chodesh hung kilut. Parashat Chodesh hi kelngoi ipi a kibol ham, kelngoi kila a korban kibol ahi chu. Pathen natohna hung kipan ahi ta chu. Thilpha hung kibol ahi ta chu. Sur Merah, Parashat Parah a chu kisop theng a, ichonsetnau kisop theng a. Chua chu Korban Pesach hung kibol pan ahi chu. Thilpha hung kibol ahi chu. Achuti ta ahile, Tiferet Shmuel in thudohna anei in tin, Tiferet Shmuel thusei chu Chachamim ten question adoh khum uvin tin. Ipi ti adoh uvem tile, achuti ta ahile Parashat HaChodesh a kisei. Parashat HaChodesh a chu ipi chungchang thu kisei ham, Korban chungchang thu kisei chu na, Pesach Korban chungchang thu, Pesach man ding dan chungchang thu kisei. Pesach man ding dan chungchang thu kisei ta ahile, Parashat HaChodesh ipi kiti ham, Va'aseh Tov chu na le. Va'aseh Tov ahi ta le, Pesach sung sese jong chu Va'aseh Tov ngen hile kilom ahi chu. Ale tun, Pesach nilhah a chu ipi jeh a Shabbat HaChodesh chu Parah jou a kisim ham? Sur Merah masat jeh. Sur Merah masat sah ding chu teng le Va'aseh Tov hi pan ding ahi jeh a. Achuti ta ahile, Chodesh sunga chu ipi kisei ham, Pesach chungchang thu kisei. Pesach a chu la ipi ti kit tam ve ta vang tua chu. Leil HaSeder nilhah a chu ipi a kipan ham? Lo. Kadesh, Urchatz, Karpas kiti chu na. Kadesh a kipan ahi chu. Kadesh, abana Urchatz, khut silpa hung kipan pan ahi chu. Kiddush kimang a, chuteng le khut kisil pan ahi chu. Kadesh ahi ahile ipi ti nei tau? Thilpha bolpa. Abana chu khut silpa hung hi teng le kisop theng da. A seder hi kit talou chu la tua chu. Ale a seder chu Parasha Parah chu Sur Merah ahi jeh a, Sur Merah masa ding ahi jeh a chu Parah kisim a, abana HaChodesh pa hung kisim ahi ti chu. Hitia chu che ahi nati ta ahile, Parashat HaChodesh, Parasha sunga chu ipi kisei ham? Pesach chungchang thu kisei. Ale Pesach chu ipi ti hung kimang kit nam a Kiddush? Kadesh a hung kipan kit ahi chu. Kale hi kit ahi ta chu tua chu. Va'aseh Tov a kipan kit ahi ta chu. Leil HaSeder chu. Ech mistader ti chu. Chachamim ten Tiferet Shmuel chu adoh uve chu. Na thusei dan toh ati ahile, hitia chu hi, a seder dungjuia che ding ahi nati ta ahile, ale akiseina sunga Parasha sunga kisei Pesach a chun la, a seder dungjuia che kit ta hih uvin, Va'aseh Tov a ipan kit tauvin, iti dan ham? Lo mistader ti uve chu. Ale Tiferet Shmuel in adonbutna chu mashal khat ape in tin. Parable na. Parable kiti ji ham, parable kiti ham? Mashal tekahna thusim. Lengpa khat koma chu, lengpa in a hi ilut iche ding ahile appointment la ngai tin ahi chu. Appointment la lou ho chu mo lut thei ngai lou ahi chu. Mo lut sah lou. Alut ding uva hijongle appointment la ho jong chu date ahung lhun teng le alut ding dan, akivon diu dan um kit ahi ti chu. Akivon ding, hitia akivon ding, lengpa mai a ding ding ahi jeh a chu hitia akivon ding. Jana neitah a akivon ding. Von se deh doh a nagalut lou ding tin ahi chu. Hichu Tiferet Shmuel in tekahna ape in tin. Hichea chu lengpa khat pa chu appointment nalah ta chu. Appointment chu ipi ham, kum kit na lut dinga ana um ahi chu. April lang peh a kimupi dinga lut thei pan ana um. Ale tuni December a hi, December lha a chu nahung ahile lamkah lah hi na natoh pet ta hi mi phalou hon pistol ahin choi uva nan del tau chu. Nan del u, tha dinga nan del u chu navon jong nen deh duh jing ahi chu. Nakihuhdohna thei pen ding chu hoilai mun ham, lengpa in muna nalut le bou hi ahi chu. Lengpa in muna chu nalhai lut jing ahile bou, lengpa gate ngah tena nahuhdoh thei ding. Chuti jeh a chu nang emergency a nalhai lut ta chu. Emergency a nalhai lut na hile gate ngah pan nan doh ta chu khonunga. Ipi jeh a nahung mo lhai lut jing ham ti chu. Ipi jeh a vonse deh duh a chu tia nahung mo lut jing ham. Nahet lou ham, lengpa in a lut ding chu appointment lah ngai hi nahet lou ham. Appointment bei a lut thei lou hi nahet lou ham. Tia hung hou ta chu. Khat pan ipi sei ham. Ka appointment chu ngah leng, ka Kaddish nasei chai niu hi ti tai ti chu. Mi eithat dinga min eidel ta chu, ka appointment ka ngah teitei a ka lut ding, ka lut lou ding ti chu. Ka hinkho ka kihuhdohna dia chu, emergency a ka lut ni chu la ti chu. Hitobang chan a chu Shmuel, Tiferet Shmuel in. Hinge, Sur Mera chu amasa. Masa a, chuban le Va'aseh Tov. Hi pan ahi nai. Hinlah tua thusim isei u dinmun tobanga chu, eithat dia min en del ta le, tutua nakihuhdoh thei, na lengpa in muna lut bou chu ahi. Nalut jing lou le, chance dang um talou ding. Chukah chu nalut lou ahile, nan that ding ten natha ding ta chu. Nan tha chai le na appointment lah chu kana talou ahi chu. Na appointment lah na ngah ahile nathi ding tai chu. Chujeh a chu nalut jing ding, chuti jeh a chu Va'aseh Tov a napat ding. Abana chu ipi nabol ding ham, aban le Sur Mera. Pa nachai ding ahi ti chu. Emergency case hung hi teng le chu alou thei lou hi chu, emergency case hung hi teng le Va'aseh Tov a napat ding, ban le ol ol a. Hethem a. Sur Mera chu hile, lengpa in a chu appointment lhun teng le bou nalut ding tina ahi a. Emergency case hung hi teng le appointment pa ngah talou a, pet pet a nalut ding ahi. Nahinkho huhdohna dinga. Ale tun, chuti chu ahi ahile. Yaakov in khut apeltuh le Yosef in, Hepa, hiti joh ding ahi, tia asei le, bung 48, chang 19 na chu. Yaakov in, Kahe nai, kachapa, kahe nai, ti chu. Tia asei chu, hung kicheh dep ta chu na. Tun, achaina mong mong dingin. Thuguh kijep khat sei be leu hen. Hesimcha Elohim ke Ephraim ve ki Manasseh. Tia phattheibohna sunga khu. Ipi kijep lut um am ti chu. Hiche thucheng hi ipi thuguh um am ive kit leu hen. Hesau ma banga Ephraim chu Torah toh tekah ahi a. Manasseh chu, Manasseh hin keng ni anei intin, Torah khat chu Torah toh tekah, langkhat kit na governor toh, governor langa jong kitekah kit nei chu. Manasseh chu. Ajeh chu ipi ham tile Manasseh hin apa leng hina jouse akithopi ji ahi chu. Na. Tu parasha masa Vayigash sunga jong apao le chu koi hi, Manasseh ngen ahi chu. Governor langa kithopi chu koi ham, Manasseh ahi chu, government toh kisai. Government lang toh kisai. Leiset thu toh kisai jouse chu Manasseh. Torah toh kisai kit tho. Ephraim chu hile Torah toh bou kisai a. Manasseh chu hile Torah toh governor, government langa kisai. Chuti tah ahile tun. Apa in, tun, abana chu ve leu hen. Rosh Chodesh ni le khun Amidah sunga khu. Rosh Chodesh a Amidah sunga khu, Ya'aleh veyavo a khu na. Hiche a taona lah khu, Eloheinu veElohei Avot hung kisim lah khu. Bracha hung kisei tin le khun, a bracha kihap be ho chu ve leu chun, hoiten ve leu chun. Hoi, Siddur um lai chu. Ai, chin chai tang. Amen, amen iti jiu khu la na le. Hiche la a khu ve leu chun. לרחם בו עלינו ולהושיענו, זכרנו עת הטובה, בו לטובה, na, ופקדנו בו לברכה. Aphalam a neipouvin lang, לברכה damtheina, והושיענו בו לחיים טובים, hinkho nom, hinkho pha neipeuvin lang, בדבר ישועה ורחמים, huhdohna le ngailutna, חוס ורחם ורחום עלינו והושיענו אליך, עלינו כי אליך ורחום אתה. Hia chu ve leu chun. Thil jouse chu, ima jouse chu, leiset thu a hung kipan, hung kipan, hung kipan a, abana chu, achaina lama chu, chonset thoidamna lang pang hung kipan ahi chu. Tun jong, mi khat in phatthei neiboh o, tile. Mi khat phatthei naboh teng le ipi ti phatthei naboh uvam? Masapen a, Pathen phatthei naboh hen lang, damtheina le haosatna le nampi hen lang, chuteng le Pathen in nalungsunga Torah hetgilna nampi hen lang, kiti ahi chu. Ipi masapen am? Haosatna pa masa si he ti chu. In mi phatthei aboh teng le haosatna amasa sa teitei ji e ti chu. Tahsa lang pang amasa teitei ji e ti chu. Achaina kei teng le bou, chate ho jong Torah lang hin tilkhou in la anti pan ji e ti chu. Hiche a jong chu amen, amen, abul lama chu amen, amen. פרנסה טובה, amen kiti chu. למחילת עוון tile, amen ti tai chu. Sum lang pang hi tile chun, amen ti ahi chu. Atah tah hi ahi chu. שערי אורה, שערי ברכה kiti ho jong khu na, Yom Kippur nia taona ho jong khu ve leu chun. Achaina lam, abul lam sese khu, leiset thu a kiphatthei bohna ngen hin tin langa khu mi jong active nalai ve ta, amen, amen ti ve ta. Achaina lam mi imu ji ahi ta chu. Hiche chun Yaakov in ipi asei nom ham ti ahile, nahet diu khat chu Ephraim chu Torah ahin. Yaakov Avinu in Ephraim min chu apha masat jeh chu ipi ham ti ahile, ima jouse a Torah masat sah in ti chu. Torah masat sah in lang hile chun, alou thei lou a Pathen in aselguh chu ipi ham, aguh khat aume. Torah masat sah popo le chun parnasa pa chu abana umsa ahi ti chu. Parnasa pa chu nang nakipat angai tapoi ti chu. Pathen in nachonsetna athoidam ding pa chu nangin kibuipi masat in ti chu. Torah buipi masan lang, jou teng le chun, parnasa chu aban ban hung hi, Pathen in nabuipi pi tante ti chu. Hijeh chun Ephraim chu Yaakov in phatthei aboh masat ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham, Torah toh tekah ahi jeh chu. Hijeh chun hintin. Chen chun ngaphot utin, na iseidoh ho chu. Iseidoh ho jouse Pathen in phatthei boh pi hen lang. Iseidoh ho jal in Pathen in. Tua isei ho bang bang chun Pathen in jong ilungsung uva ichonsetna ho, iphatmona ho, idalhah theina ding uvin jong Pathen in eikithopiu hen lang. Divrei Torah asei jal uvin damtheina eipe tauhen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.